Swastiastu, rahajeng wengi. Ampura, Ratu Dwagung Putra Palungguh Cokor Déwa. Kadi bunga. Nunas sugra mapidaweg titiang. Kadi bengong titiang adanan Ratu Udanan Palungguh Cokor Déwa. Medal sakadi sema, mabusana sarwa luih uyakti ngangoben pisan. Keton antuk titiang punika bredya kula makasami. Yén kapining dados menawi wénten jagiran. Durus mawacana Palungguh Cokor Déwa, mangda titiang antarang nambah nyuwun selaku pakayun. Kawéntenan minakadi mangkin. Anu maya galah kawéntenan upacara wali ring sajeroning parhyangan sampun kamargiang. Ngantos tigang rahina dadi yadnya makasami. Sampun katantang olih yowana makasami, sidane yadnya sampun puput ring pura. Kalau punika titiang matur. Maman. Apa maman? Paman gitu nah. Maman. Paman. Titiang. Gargita anaké buka gelah mireng minakadi atur pamané. Di moné-moné kadi rasa paman. Dija ngalih panjak ané sing suwati gelah sengada paman. Wénten, wénten. Mapan kéto nyén sih gelah ajak panjakné ada dini. Nggih. Apa kaya di karuno kita bener. Setiap gelah ngagas ibu kudu tlektek enget. Kadén bu lato-lato nih. Paman. Ya. Né jani gelah ada petakon ke paman. Inggih. Paman kena ban paman nginget nyén gelah. Aksana. Kadi pedas, ada, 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 ada. Dah pedas jangan mau di dia sapu sira suyang dia keluar juga. Sing kena ban paman nginget. Paman. Ya. Seken sing kena ban paman nginget. Paman. Gelah sing ada lén tuah Radén Gerantang, Paman. Siapa sira? Radén Gerantang. Radén Gerantang. Sira? Gelah sing ada lén tuah Radén Gerantang, Paman. Radén Gerantang. Oh. Mangkin dumun. Gumi cara mangkin makejang. Ci lemah lengah. Radén Gerantang. Sué. Lah, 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 lah. Bungut ciki kejengat, kejengit gitu. Siapa sih itu? Gelah sing ada lén tuah Radén Gerantang, Paman. Ulang, ulang, ulang. Mara cerita, assalamualaikum, Ibu. Siapa sih itu? Gelah sing ada lén tuah Radén Gerantang, Paman. Siapa sih itu? Radén Gerantang. Si milu-milu gitu. Paman, paman, paman. Mangkin dumun, sauningan titiang Radén Gerantang bagus, alep, dan sapuniki banyak ini bibih. Da milu ibu kedék ditu nah. Apa ngawéné benyah kéné cangkem gelah? Mapan dugas gelah masiat ajak I Menaru ditu di gua. Nggih. Rikalan gelah suba ngidang nebek basangé luung nyangket kukunnya di cangkem gelah. Nggih, Ratu. Bés-bés wé cangkem gelah. Kéwala sing anggon gelah sebet ati. Sebet ati. Ané gelah anggon gelah sebet tawang paman. Napa nika? Disuban ngidang matiang I Raksasa Menaru, jeg luung belin gelah teka uling duri, nulud teka muka gelah ditu di gua. Misi nutup gua ngéngkal sing ngidang gelah pesu, betawang gelah dayané. Pang ngidang ya makateng jani madan apa Radén Galuh? Radén Galuh nak jegég ané pantes maka Radén Galuh nak tuah gelah, Paman. Gelah bagus. Gelah di matiang I Menaru. Jani belin gelah. patut ngrebutang né madan Radén Galung. Oh, sapunika? Jadi gini. Kenapa? Paman tangkil belin gelah Radén Cupak. Oké. Kéwala da ngorang gelah ada dini. Disubané minjem belin gelah ada dini, gelah ngébok kematian belin gelah. Iki cara barong bangkung dadi ini. Batil. Nih, duas ke kok. Yén sapunika duas melinggih. Jadi nangkil rakan Palungguh Cokor Déwa. Sudah, da paman ngorang gelah ada. Nggih, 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 nggih. Jadi gini. Ayo. Tulung gelah nuduk kancut. Kelebihan, Pak. Sek. Do ibu menghina. Cek, cek, cek. Coba pikir, nyama nyak dua, kata, coba biar kan udah lalu. Kira-kira Radén. Gusti Putu. Gusti Putu Cupak. Durus menang. Ana sadi. Durus. Ana sadi, ana sadi, ana sadi. Wah. Wah, mapalu. Uwug gamelané uwug. Ana sati, ana siu, ana ulu, ana siu. Ya. Ana siu, ana ulu, ana siu. Oh, makin Palungguh Cokor Déwa jagi medal. Wow. Iya. Yo. Wah, Yan. Tu. De. Yan. Iya. Wah, ajak dasa ngorahin gong. Nu beli. Onyo bangun orahin. Singkir, singkir. Tenang, tenang, suba nyak, suba nyak, suba. Wani, wani, sini, wani, ulu, dua, tiga. Apa ada orang sebenarnya? Sini apa ni? Wana ada upan di suani ulu kan ulu. Radén Cupak, Radén sampun ke swarga. Apa orang? Apa ni kan? Wana ada nupa bosu. Oh, makin soalnya Cupak sampun pesu. Pesu. Ikan terjadi ulah dalu. Makan kepegadean, Pak. Kalau nganteng aja ada yang galuh bojog. Oh. Nganteng salah ada yang galuh. Kalau mau kelecang emosi. Sabar, sabar, Kang, sabar. Onden ulu ante jadi alu, ulu harus akan alu. Oh, sedurung bekerap kamera ngajak dulu. Ada akan. Ya, kita beli dia, kita ada akan. Duh. Ulu asin ulu, asin ulu. Beli, kita ada akan. tengah. Saksana! Oh, malu. Sebelum makan harus sembahyang. Ngalen seduk basang. Wah. Si kadot nunjel cupak né. Sembahyang. Bang kan ada cupak. Petunjel di lebah. Pak, duduk, duduk. Pak. Tadi istirahat tadi. Oh, my love, my darling, only you. Oh, cuap pam pam, cuap pam pam, cuap pam pam, cuap. Suci remaja. Adi kemana kau? Iya. Iya. Ada. Ada. Iya. Saya ada sate dupa, Bapak. Iya, iya. Eh, desik, desik. Nah, nah, mara ya. Nah. Oh, pakulun paduka Betara Sang Hyang Brahmaraja. Ding dong, ding dong. Anugrahan sira geniang layang maurug ring sananing sarwa prani. Pakulun Sang Hyang Siwa Guru. Pakulun paduka Betara Sang Hyang geni murup maring cancaling lidah. Geni murup maring papusuhan. Geni murup maring selanging lelada. Geni murup maring keroking suku kalih. Geni murup maring antaku kalih. Geni murup maring siwa dwara. Maring netra, maring karna. Lamakane sira Raden Cupak putran sira Betara Bayu. Oh, minta panugrahan sira Sang Hyang Aji. Waduh. Tuh, amah kebus pemuda. Udah, udah, cukup, cukup. Ada saja ke pancet. Aduh, iya. Iya. Makan, makan. Makan. Wih, canang nggak mau. Ais. Sebelum kita makan, Beb, cuci tangannya dulu. Kalau ada sendok garpu, Beb, garpunya juga kita cuci. Banyak-banyak makan, jangan banyak suara. Apa isinya? Aku minta. Ada sate. Iya. Ujang, Ujang, sengaja, Ujang. Adi ama. Ya, ada. Iya. Biar cupak tidak cacingan. Enak, enak. Iya. Nih. Eh! Coba. Dulu patut indong, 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 indong. Coba. Pak, Pak, ini, Pak. Cuma. Udah. Cuma. Sut, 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 jangan. Iya, maunya. Sut, sut, sut. Nih, nih. Bukan dulu. Ci pang maan, ini ci ngamah bareng. Ma, iya, Neng. Weh! Resem. Gimana? Cing. Jijik aku. Bin genit. Nyén bani ganggu-ganggu ulu makan. Eh! Delik matan cai jani. Nyén kadén ci di arep cai. Nyén ci bani macai-cai cai. Cai sing nawang nyén kasujatiané cang cai. Adi cai macai-cai cai. Nah, cai nyén cai sebenarnya. Cang, cai. Cang macang jak cang ci cang. Adi cai macai-cai cai. Men cai nyén sujatiné cai. Yo cai ngawag-ngawag nah. Waktu. Waké secah. Waké sing ada lén tuah. Radén Cupak. Grantang to. Cang Cupak. Waké sing ada lén tuah Radén Grantang. Nyén? Radén Grantang. Radén Grantang. Au. Jangan nak musik ci mau. Ci pang ngelah gaé, pocol ci maya. Manonor cuma-cuma ci. Eh, pang ngelah ci gaé. Coba kita kejengit apa ngenah giginé. Nah, Radén Cupak. Radén Grantang. Nah, cuma kena bayar apa sih? Waké sing ada lén tuah Radén Grantang. Radén Grantang? Au. Hah? Iya, Anda mendapatkan 1 miliar dari One Stupid Millionaire. Adi kuis dadi ini. Jelakon itu. Jani sing bungun mati cai. Dut, Pak Dut. Né pusaka leluhur raga anggon tiang matiang anak muka beli. Né Radén Grantang panak sira Betara. Radén Cupak. Oh, Radén Cupak. Wah, wah. Radén Cupak panak sira Betara Brahma sing mati bersenjata. Da lancung dari lemo nah. Cutet mati. Sasadia. Di jaman senjata penyolehan sera tu. Ternyata muluk moning ya. Pokokné Radén Cupak kang nganteng ajak Radén Galuh ané jegég. Tiang patutné maan né madan Radén Galuh, jani sing buung mati dah siaé. Iya. Sasadia. Duweg iba. Cang pokokné cang kang ngaé. Hé, cang bener maan Radén Galuh. Cang ané maan. Eh, né matiang raksasa né cang matiang. Ané ngematiang. Sing ada cai né baton maan né pada Radén Galuh. Radén Galuh jegég, ané kupak bagus. Mula dot mesiat segen né nah. Sasaya. Pokokné Radén Galuh nganti ajak cang. Rakan pelih. Sing bet-bet pelih. Ya iya gorok. Eh, mati cai jani. Sasaya. Eh, mati cai. Mati. Lemah. Eh. Lihat. Nyén ngéné. Awak panyeroan dong ngaduk-ngaduk ngéné. Hé, né kang. Yén buat dari panyeroan, joh. Eh, nak luh tai kéné nyonyong nah. Hé. Eh, ngomong, eh. Nyén nyi bani ngugul resepsi Radén Cupak. Apa resepsi? Radén Cupak meke nganté jak Radén Galuh. Eh, sing ngidang, sing nganté jak Radén Galuh, senu idup di Grantang. Radén Galuh nak cang lah. Cang lah. Radén Galuh nak jegég, cang lah. Oh. Eh, ini panyeroan, joh. Joh, boy. Siap, pokoknya siap. Minggir. Bang Binangan ngajak dua, nyén kadén di yang Radén Galuh. Nyén? Yang Radén Galuh. Ci benyuang senem-senem pasang cang. Ternyata né Galuh ini. Nah, gini, gini. Sing ubah-ubah cerita, ubah. Sing, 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 sing. Yang coba. Ada senem-senem pasang cang. Yén kéné jeneng Radén Galuh ngadén cang dadi raksasa menaruh. Pang pecah mati daripada cang makaran. Sing, sing. Ada, ada, ada. Ci lengah tuh. Kemudian satu. Beli coba. Gedé ini. Beli geran. Eh, dija ada Radén Galuh né nyonyong lorot, né basang gedé. Dija ada Radén Galuh basang gedé. Beli gerandang sing bertanggung jawab, berapa bulan kita bersama dalam goa. Maksudnya? Apa yang kamu lakukan dalam goa? Setiap hari sudah mengsegeblurkan aku. Wah. Cai ngaé-ngaé kan. Dija cai. Oh, nyi beling. Niki yang beling niki. Wah, mih, bulan-bulan. 40 tahun. Mih, mih. Adi makelo kéto, apa panaké? Gajah. Adi gajah. Niki temu léléné. Né ci lengah né. Kemudian masa tua Cupak Gerantang jak moné tuh. Sing kéto, iraga dong ngatur ngayah, biar raga jak telu, raga tetep harus ngemang satua. Satuané adané pertiwi mo, apa tuh tujuané? Apa? Iraga di Bali tuh dong meyek jak nyama. Pang nyak cara banjar lebah kéngkén. Yén bo nyak bersatu, apa dot ngaé pasti ngidang. Né hal yang luar biasa harus tetap terjaga sampai panak cucu benak. Ingetang, Mang. Bin 6 bulan, telepon cang bin tuh. Kemudian Nang ujang aja bener nih, Mai. Lu Leo. Artiné raga harus ané madan kuat manyama. I panglingsir ajak ané madan pemuda harus menjadi satu kesatuan karena pemuda itu kéngkén sanak putun banjar. Ia maiket sing. Yén orang sing, ia maiket. Karena secara tidak langsung maupun secara nyata dia akan menjadi penerus daripada peradaban Banjar. Nah, angkala cara jani atau cara jani wantilan kal majujuk né ulian bansos kal pesu. Lan jani do masih ngandel bansos kan. Ajak makejang lan bareng mapunia. Mapunia. Pang énggal wantilné pragat, pang saja wantilné men keneh ajak makejang. Saja. Sik yén pang nyak mataksu wantilané di Melaspasé Celekontong Mas. Pangala masih canggaé. Nah, astungkara makejang pawangun mamargi, nah, mamargi, raga biar nang ada. Bing ayo, segogongé kayang to latihan bulan 7 dina. Khusus sebelum bulan 7 dina, tukang gong ké besik latihan malu. Nah, suba majalan sih itu. Nah, kalau cara jani yadnya nini di Pura Penatahan suba majalan. Oh, iya. Makejang suba man ngayah. Nah. Gedé pakenyum masih suba. Suba. Lah, bekas. Yowana suba semangat luar biasa ngaturang ilén-ilén. Yowana Darma Wiguna. Jadi suba ngidang aturan dengan ketua jadi Komang, kita masih sekretaris nih, Ayu Linda. Aduh, Ayu Linda nih. Iya. Komang Maherni nih. Anggal jadi ba ngidang lagu ngatur ayah lan kangguang moné malu, manipuan bin ada galah ngatur ayah, ditu bin lanturan. Inggih, Ratu Rani sareng sami, rauh riki dumun titiang sing ngatur ayah menawi wénten iwang, atur pelaksana titiang rikala titiang ngatur ayah, titiang usul agung pangampura, titiang saking Gunung Mas, titiang Tombel, Yang Sengap. Yang Sukir. Sarengan Tu Gopal, dara Segegong, druéné. Yamaha. Nah, nglungsur mapamit. Malarapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Raja Alon-alon.